State ascoltando il meglio di AQPP su M2O Noi una super classifica ce l'abbiamo è temuta ed ambita da tutte le altre da tutto il mondo ovvero la Rotto Voice Chart Super Classifica Show Vai Simona Metti la base Vai, metti la base Non ci sognavo Ma la calipo Balla barracuda Sì ma balla nulla C'è la carta tutta? ZA ZA Grandi Simone Approfittiamo oggi Anche se è successo due giorni fa Sì perché a noi piace l'after hour E i nostri party non finiscono mai Tutti con le mani al cielo E diciamo Happy Birthday Simone E' già passato Vai Simone Girasole d'Italia Ok ragazzi E' arrivato il momento Della mia classifica Sono io Rotto Voice Voce più bella d'Italia E allora andiamo con la Rotto Voice Chart Vai Alla numero tre Mr. Gaut Direttamente da Firenze La prima nuova entrata della settimana Che ci canta? Mr. Gaut è un personaggio ragazzi O fenomeno Let's go Cara Io ti ho amato Ma adesso mi è passato My Mr. Gaut Sono stato tanto male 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 Tanto da non riuscire E anche a respirare E' stato lasciato lui E' stato male Senza riuscire a respirare Capito Italiano Spiego Ormai Io lo so Cosa è meglio Per te Lui è un architetto E lo urlò Senza mai Senza se Bravo Sembrato di carico Mi piace Mi piace Vai in culo Rimani lì Rimani lì E non tornare Per favore Che resta dentro Resta dentro Cosa Di culo Vai in culo E rimani lì Sei una stronza Mi hai lasciato Per un altro Bravo Allora Al secondo posto Sala e Marco Minchioni Con Mesale Scende Non è che sale Sì È perché Mi ha detto Mesale Si è confuso E non mi ecciterò Ma è più come L'altro giorno In stazione Mi si è ingrifato E poi Si è chiuso Nelle porte Di un vagone Mi son salvato Non solo Che Ora Lo devo Avvolgere È intonato Se vedo Una con due pezzi Sì Io davvero Sono Cazzi Desideri Se Mica li racconto A te Per evitare Nuovi Screzi È aiutato Questo Yeah Ma che cosa canta Ti metterò il ghiaccio Così Non me sale Ma è il contrario Il ghiaccio Ti abbassa Le logiche Si scioglie Puoi me Non sei che te E allora Cuckepini Siete pronti Per la numero uno Di questa settimana Siamo pronti Uno e due Entri Marco Critelli Adesso Grillo come fa Parodia Del coccodrillo Come fa La nuova numero uno Let's go Oggi tutti insieme Cercheremo Di Dai bambini Come vanno Qui in Italia Le elezioni comunali Come va la destra Bo E la sinistra Bo E il centro Bo La lista civica Bo Il PD Bo Il PDL Bo E Peppe Grillo E Peppe Grillo Adesso Grillo come fa Nessuno lo va più a vota Si dice che ora è sotto Lo ha votato in otto Che sei tranquillo Finga Che ti nascosto Pianga Si attaccherà un cavillo Come farà adesso Grillo Adesso Grillo come fa Come fa Come fa Come fa Non c'è nessuno che lo sa Di certo adesso strilla Serve una camomilla Chissà se Casaleggio Già lo sa Allora Avete capito cosa farà adesso Grillo? No Chissà se Casaleggio Lo dirà Quello che fanno gli altri Adesso Grillo come fa Tra l'allero Tra l'allò Ragazzi Era la Rotta Voice Chart Di questa settimana Ci sentiamo martedì prossimo Ciao Rotta E ricordate sempre Sì Fida da f*** No E poi ripesa Ciao Rotta Ciao L2O L2O